Statt en Hubert und der Leni nimmt der Rolli sein Vadern mit zum Grillen, weil em der besser kennt als wie die andern und weil er sich jetzt wieder recht gut mit em versteht. Der Sevi möcht seim Buam unbedingt beibringen, dass er als erschtes Wort Papa sagt. Aber für des werd er von seine Leit debleckt und der Buam mag net. Vor lauter Verdruss mit der Lieb möcht der Till die Schul hinschmeißen und aus Lansing verschwinden. Sei Schwester kann em aber überreden, dass er bleibt und weitermacht. Weil der Rolli alwe weniger z Lansing is, schlaffen seine Verein alwe mehrer ein. Drum möcht er, dass es Berli en Schützenverein übernimmt und Blaskapellen zuerscht sei Vader und danach der Michi, sobald es wie der wieder auf Lansing zurückkommt. In der Auslag vor en Fetzendantler hängt der Klot zweimal drinnen, einmal links rum und einmal rechts rum. Kathi halt die für verschiedene Gwanter und kauft glei alle zwei. Wie's nachher draufkommt, dass des zweimal das Gleiche is, naht das Hummerl aus dem zweiten e Gwand für en kleinen Lenz. Der Pfarrer verschaukt sich schon wieder in Tina und hat grad zu tun, dass er sein Blanger zurückhält. Der Karl lobt der Leni seine Potacken und meint da damit derer seine Erdäpfel. Aber en Rolli sei preißische Pflegtochter hört des und meint, dass er von ihrene Arschbacken redt. Des klärt sich aber nachher auf. Der Landrat verbietet die Lansinger, dass se en Brunner graben. Und drum möcht der Sevi jetzt das Wasser aus en Bach außerholen.